Paykun Sare, ngal payngal labangal, nantungal innde payngal ngal nanda e ɗeya payle. Lan salmina on, lando siɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon, e njaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. Ɓawto ko yewtoten hannde kadi ko fewndi ka saare meɗen, a hiwro ƴettayɓe ɓen tanji muɗum ɗin fow, ndaara lan, partage vidéo ji ɗin, ɓawto ko mi anndintinno ɓaawo ɗo seeɗa. Min ni buy si monétisama ka réseaux sociaux ɗo, on tawa e buy no ton ko feetuɓe wondaaɓe. Ɓawto ka mi yewti nde yewtere, buy faalano ƴettude nde yewtere waɗa jalnori. E tawi on saa'i wanaa jalugol, kono en faamataano ko mi woni on kon yewtude. Kono itti ɗo naɓi yeeso, on waaway faamude kon ko mi wonno on haalande. Ay fewndo ɗo ni, ka fewndi ɗo ni, o ɓe naata e tun ɓe waɗa taƴa liɓa. E ka kikiɗe ɗo, ɓawto ka humpiti ɗon, kanko Mamadi Doumbouya, hannde 0 heure haa janngo e 0 heure, wooday ko yewta fii makko au niveau national, international. E ari suwe men on kadi, ko fii lan hiwro ma Maître Amadou Bella. Haray ko en gooto yo conci Macky Sall on soodi e nder saare Conakry nden. Sabuna ko sabu Maître Amadou Bella waɗi haa rewɓe buy no wakkili, no wayi wa si a wondi e jiwo haa on heɓidi ɓiɓɓe. On jiwo ñande goo ndaara tawa fii ma on mettitii mo. Nana mo boltana ma ka téléphone. Si maayaali a yi'ataa ɓe ɓiɓɓe en ɗo. Min non si ko mi wonno on gorko. Min si ko min. Si ɓiɓɓe wi ka logement an ɗo, a ƴettii ɗum, a yahi a maritori, a inni mi yi'ataa. Mi hokkete ɓe ko laaɓi poy. Si ko min di, hakkunde Allah, min na ya ƴettu yaada e mum. Sabuna ko ɓiɓɓe marata, ñande ɓiɓɓe njanɗi, o landoto on to ben maɓɓe Paykun Sare woni quoi, understand? Worɓe goo ko njofooɓe goy. Hakkunde Allah, il prend la lie et dit, mi yi'ay garanji goo no nodda lan ɗo. Hii, ɓen goo wi mi yiidataa e ɓiɓɓe ɓen no wattitiri nii. Fof ko birdi birdi. Haa, mo suuɗi ma ko jeyɗaa. Anndi ko ɓeydata ko e pular. Mo suuɗi ma. Ko ɓeydata ko mo suuɗi ma fure. Helu baape abboɗaa mo ka berɗe. C'est quelque chose qui est clair, quoi. Mi yi'ay min ma woɓɓe no nodda lan ɗo no ma pintinno. Hii? Ɓen goo wi min mi yi'ataa ɓiɓɓe am ɓe. Wi'a non yo jogo. Ah! O jogoo ton non. Nana ɓe wi'a, "Il y aura pas l'amour entre moi et les enfants." Fof ko penaale. Buy no ɗo njanɗi day nen mum e baabe mum. E no yurma nene mum. No yurma baabe mum. Donc ɗum fof ko e birdi birdi tawa. Min si ko min di, min hay mi jugata ɗum goy. Sa ari, min ni ma pense, fais voir mes enfants là, tu commences de dire, "Non, yi'ataa ɓe." E Allah. Ko ɗum ko mi wiyata ko. Ɗo no kirɗi ha, billahi wallahi tallahi. Min mo addani la on façon dictature yagal, ara e min de, merci. Et puis, ko ɗo mi windanta ma test, min na mi hokkima ɓe kamɓe ko ɓe jeyi fof. Non ka sanna de. Walla o gradio, ay o noddi lan ɗo jama. Je vais vous dire, hein. Je voulais pas parler de ça. O noddi lan minuma himo ma pinkinni quoi. Jooɗi ka fotayre an ɗo lan ɓaari ɗo. Min mo grand, ayi lan, o inni, min ni a ñaari um mi ala. Fof si mi ala ka mi won ɗo. Rien absolument. Mi ala ñaari um, mi ala barekum. Min hay ñemetewal ala ka nder suudu an ɗo. Si mi yiɗo ñemetewo am tippa e hoore maggal direct. O fi on ɗum. No, on woni problème ma on grand. Ranjo wi lan. Ɓen go wi, hande kadi mi yi'ataa ɓiɓɓe am ɓen. Min non jooni ko nu faalɗaa? No mi faala, e ya waɗu vidéo, wolna ɓen gam. Mi watta ɗum de, min na mi lover man, mi jomba, mi annda gere ɓiɓɓe. Min non grand ɗo mi waajoto ma, aya no dilan, a wi'i lan ko ɗum woni problème ma on. Andi kon non. Ndaran ɗo moƴƴanani, yo mi ittu lunette ngal fonden, ha? Min waajo an ngun jento moƴƴanana. Aya ciwa ɗo ɓen vidéo live fo, a inni ko min faalɗaa e wolane. Awa jento lan nana moƴƴa. Moƴƴa si mi naata e plan pratique. Ay min mi alaa groupe ka. Ay ɓe waɗooɓe vidéo ji live fop noddindira e waɗa groupe ji, waɗa birdi birdire, min a yi'ataa lan e ɗum. Min ko clair. Awa jento nana. Si ɓiɗɗo ma iwi ka logement ma ɗo. Hin? Ɓeyngu ma wi'i suuɗa e ɓen fii ittugol ma mone. Mi jomba, mi anndaa gere mariage. Mi wi'u ma ya terto. Sa wata jombude goɗɗo, jokku haaju ma. Hii, hay si ƴawraama haa tippaama, fais ta live. Jokku ko ɓe live ma on. In sa wayi wa an adda ma wonay simple. A tampata, a sonjotaako. Yo maru ton. Illa mari garanji si a wolani ɗi ɗum ɓeynete mi hokki ma e ɓiɓɓe ɓen ƴettu naɓora, prends tout les enfants, les meubles. Hay suudu si ɓe mari du ɓe wona e mum ɓen na ya ƴettu. Ko ɓen ta kon feera faara. Ii, kono waɗata haa mondu on satta. Haa mondu on ngaɗa tawata, haa waawa Ukraine e Russie quoi. Min mi jaɓata ɗin piije. Ko mi won ma grand, wi mo tun tout simple, mi yiyata ko mi jeyi ko ina, i, ok, jokka haaju ma, tu vois. Sa wawata no, joɗɗa watta hoore ma ɗon birdi birdire quoi, e wi'ugol, hi, hi, min ɓiɓɓe am ɓen, c'est le devoir de les voir quoi. Poro. Ay, ka ɗum ko non fotata quoi, ils vont te dire c'est le devoir de les voir. Min, e Allah. Et puis min si ko min ñande o min naɓi, grand accu fi Allah. 1000 partage timmino, mi yiɗa naatugol e ɗin piiji parce que min, c'est pas de ces générés quoi, en fait. Min, mi hajaaka. Min suuɗaami ko mi jeyi. Ñande faala artude o artay. Artay kadi haa yewta. Nana kadi mo wattana ma ɗon. Si Allah jaɓi, a ñaamata nafa ɓe. Kadi min nena e baaben an ko kamɓe tun woni ñaamude nafa an. Ɗum fof ko birdi birdi. Nana kadi mo wattana ma ɗon. A yiyata ɓe yitere tew. Ko ni ɓe waɗanta. Yitere tew a yiyata ɓe, a ñaamata kadi nafa maɓɓe. Ara ton. Ha miɗo waɗi le benge wala epi mi yaha mi jooɗo yo Jakarta. Ko ɗum si ɓe wi'i on payngal saare, mi watti ɗon ngal payngal labangal. He, na ŋari kin. Ko caractère o woni ko laba. Sa wi paykul saare, na ya taƴindir, ko ya wattu ngal payngal labangal, nantungal innde. Andi ŋari kin wana yeeso ngon, ko jikku ngun. Je, on yaali hannde buyno Makka. Woɓɓe ka naati ton no toraade Allah, yo Allah okkoran jawdi, yo Allah okkoran buuɗi, yo Allah okkoran ɓeyngu, yo Allah okkoran nantondiral. Ɗum fof ko birdi birdi. Oya Allah tagi o windi destin ma on. Destin ma on, c'est bien tracé. Avant que tu sois né. Ɓe wi'i, Allah no taga ma e leydi ndi o faala, o ƴettita ma e leydi ndi o faala. Woodi ñande goo, musiɗɗo amen iwɗo Lagine, ari haa maayi, Murtani ɗo. Mi ndaari mi tawi ko goonga. Allah no taga ma e continent, o waɗa arkise ma on e continent goo. So ndaari e nder payle ɗen fof, ko min tun woni haajaaka. Haaju an alaa fii ɗa jooɗii leyɗe Porto. Haaju an alaa fii ɗa jooɗii Canada. Haaju an alaa fii ɗa jooɗii Lagine walla Sénégal. Si ɗa yiɗi lan tawi ɓernde an no nanngu ma mi yiɗete fii Allah, mi sokka juuɗe. C'est clair. La vie, c'est facile. Ko min woni payngal ngal wonaa matérialiste. A yiyata woɓɓe no fena. Meɗen okka ɗum. Meɗen waɗana ɗum. Ɗum fof ko penaale. Marɗo laamu wi'ata miɗo laami. Na non fii marɗo mbuuɗi. Marɓe ɓen wi'ata min miɗo mari. Hannde o yi marɗo no wi'a, "Ah, min miɗo mari mbuuɗi ko, ah, min ko milliardaire." On to yi ɗon. T'as pas voir ça. Kala wi'ɗo ma no mari o fenay. Marɗo on wowlata, woɓɓe finu tawi ben mun no mari ɓe roni. Ay marɗo no wi'a no mari. Men waɗana ɗum, eɗen wattana ɗum. Fof ko birdi birdi. Waɗu men yiya avec terre à terre. Na sama kala. Paykun saare, ngal payngal labangal. Nantungal innde, payngal ngal nandayde a payle. Aray grand frère, o yaafoto hakke mi anndintinna o. Min si ko min wonno place mon. Min e goɗɗo si min jombindiri. Haa ɓiɓɓe woni hakkunde amen. Madan on wi'i a yi'ata ɓiɓɓe ɓen. Mi noddata, mi tefata. Ay, ko kanko anndi ko no wiiri, mi yi'ata. Haa non so yahi o watti ɗon kadi o wi'i, a ñaamata nafa ɓe. Aray garanterto. Haa ñande non ɓen ɓiɓɓe njanɗi, Ɓe naaday ɓe lekkol, walla ɓe waɗanay ɓe assurance, walla piiji gono to. Ñande goo ɓe lanndoto fii baaben maɓɓe. Ay non Allah waɗi ara ben maɓɓe maaya. Si Allah waɗaali ko laati, tu vas pas mourir. Kala kadi arɗo ɗo wi'i yo mi tourne page on, meƴƴa yiite makko vrai vrai. Waɗay faya e ma, parce que y a des gens, mi yiɗaa négociation e maɓɓe. Min mi yiɗaa neɗɗo naafiki. Mi yiɗaa neɗɗo aroowo e vie goɗɗo haɓɓitoo sanzinay mo. Ko ɗum waɗi piiji buy sanzi e nder Fuuta meɗen on. Ayay buy no ara tawa miɗo haɓɓitoo ko maa mi sanza no mi woniri non. Non, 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 non. Ɓen ɓe faala ɗon sanzingol fow wa'a no wa'uɗon non. Ɓen hay nokku yahaali. Haa ñande fini weeti wo, hiɓe wa'i wa mon. Min hay gooto arataa sanza ideeji an ɗin. Mon expérience, c'est-à-dire mon idéal, quoi. Min gooto sanzataa ɗum. Min mi ɗaɓɓaa wa'ugol no gooto wa'i. Miɗo wa'i wa hoore an. Si ɗa yiɗi rimmi no mi wa'i non, sa yiɗaa, je m'en fous. Je ne force pas. Min miɗo wa'i, c'est-à-dire quand tu adoptes comme je suis là, tu vas pas souffrir, hein. A nanay gokkoy ɗo koy naati ka page ma. Tan, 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 change ton sujet, parle ça, fais ça. Non, non, non. J'aime pas ça. Moi, je suis là. J'aime toute personne qui ont le temps de me regarder, de me suivre, qui connaît mon idée, mon expérience, ma vie, quoi, en fait. Je vais pas être comme toi. Ko neeɓi neeɓi ko an ndaarata no wa'ira no mi wa'i non. Mi ɗaɓɓaa. Tu vois, c'est très simple, quoi, en fait. Mi faalaaka wa'ugol no miijuɗon non. Parce que depuis wa'uɗon non, on yaali hay nokku a holluɗon goɗɗum, quoi, en fait. Vous comprenez? Donc voilà, c'est ça la vie. Lan salmina Jogo Prince, l'homme de tous les temps, l'enfant béni de ses parents. Quand je parle de Jogo Prince, c'est l'homme depuis New York. C'est un champion. Et plusieurs jeunes viennent à Dakar, mais ils ne peuvent pas me voir. Mais Jogo Prince est un champion aussi, hein. Je vous rappelle d'être avec lui. C'est un jeune qui aime sa communauté, qui aime la jeunesse, qui aime la révolution et l'avance. Donc, je lui big up. Comme je vous dis, tous les jeunes qui poursuivent pour être comme ils sont, être fiers d'eux, être voilà, voilà, c'est moi-même, quoi. C'est ça un homme. Tuma innuɗaa ko min wonata min. Mi yahay ɗo payle bula o jaɓoyi. No jokki Usmaani Gaawal no ƴompo ƴampanno. Woɓɓe yayno haa innitirii mo hay ben maɓɓe. Woɓɓe si no waawno sansude innde ben mun nden, waɗa Usmaani Gaawal, na e ɓiɓɓe ɓen ko ben maɓɓe ɓe sansayno innde mun ɓe yaha. Ah, jooni ben an ko Usmaani Gaawal wiyetee, vous comprenez? Ok, chers Guinéens, chers compatriotes, pour vous dire, l'amour, c'est pas la guerre. Après l'amour, c'est pas la haine. Après l'amour, c'est pas la trahison. Mais an goɗɗo weldon waɗon giggola ɓiɓɓe heɓo ton. Wona l'amour après l'amour, c'est la guerre. Ko ɗum woni l'amour après l'amour, c'est la guerre. C'est pas bien. Alaa ɗum ka windi e nokku. Ah, donc il faut que les gens aillent adopter quand on les fait comme ça, on les détruise pour toujours. Voilà, ane kadi e yittidi ka kikiɗe ɗo, musiɓɓe an wonɓe landaarude, c'est un entre parenthèses. Vous savez, je suis toujours comme je suis. Je vous demande d'abord de partager pour le top 10 qui veut regarder Paikoun Saré à sa façon, à sa caractère, à son comportement comme jamais. Je vous dis, aime la personne comme il est. Faut pas dire que je t'aime parce que tu es blogueur. Je t'aime parce que 1000 personnes te regardent. Je t'aime parce que tu es comme ça. Aime quelqu'un comme il est. Sansugol jikku an ngun fii goɗɗo mi jaɓataa ko ɗum. No mi wa'i non, ko min wa'i non. Donc, la weltani Allah, weltani Neene Jaara. Allah tagimmi ko mi pullo wolo pular e hakkunde fulɓe, fewndo fulɓe buy faala heɓude siga an, Allah addi siga an ɗon. La weltani kadi ko Allah tagi lan kon tawi kon pullo Fuuta, ko e nder leñol pullo Fuuta mi jeyaa. E ka Lagine fewndi ɗo, hino besoin ni e sukaaɓe siga an tawata, miɗo tawa e ɓen sukaaɓe jokkuɓe ngol laawol. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Musiɓɓe an, haray pooɗe telefonji ɗin non, aron heɗito ɗon Paikoun Saré, ay ɓe inni, wo si kalla ngol ngol juuti, ñande goo ngol reppoyay ngol addora. Wo ko dimbiki, dimbiki, ñande goo dimbayki dimbetaake. Paikoun Saré no salmina fow lando siɗon e jam ko reenagol yo sukaaɓe. Si yewti e saayiji goo, a tawa na birdi birdi. A tawa ko an tigi waɗata haa wona tigi tigi. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, dans longueur de journée, je salue toute une personne qui considère Paikoun Saré. C'est pas une personne qui me déteste. J'aime bien les gens qui me détestent, qui me critiquent, parce que à travers de ça, si goɗɗo détesti ma tun, anndu haray no woodi ko fewanaali mo e ma. Aduna on non, o taga taw o waɗa façonji, façonji. O tagi woɓɓe, o waɗi ɓe ka milieu, o tagi woɓɓe, o waɗi ɓe sera, o tagi woɓɓe, o waɗi ɓe yimɓe tawooɓe, hay ɓe wowlanaa ɓe faamataa. O tagi woɓɓe, hay wi'uɗaa ɓe laakara no wooda, ɓe yete wanaa goonga. Siga portooɓe go ɓe wonɓe on wi'ude. Kamɓe si ɓe maayi, haray ɓe yahi fowtagol. Ok, musiɓɓe an, e ñalaande bee e saa'i mun, e nokkeeli mun, e no waawata yaarugol. Weltanoɗen ɗoo non aboneeɓe men ɓen, yimɓe ndaarayɓe en ɓen, ƴettooɓe tan, tawata depuis ngal payngal yalti, ɓen hino jokki, hino jokki en, ɓen yahi haa Facebook, reconnaissance ɓe, windi ɓe super fan. E watti e muɗum, weltanoɗen miijo Alla ngon e anniyeeji meɗen moƴƴi ɗin e ko laatotoo kon ka hoore leydi meɗen. Musiɓɓe an wonɓe landaarude, si mi wi'i on, si woɓɓe yahi Makka, ko ɓe toroto Alla ko yo Alla okkor ɓe jawdi ka. Ndaare wano oo ɗoo, ay ɗoo buy nanataa Arabu, malgré tout, o nanataa ko oo ɗoo woni kon haalude. Mi jentintinna on ɗoo seeɗa si yangi toɓɓe ɗen. Senditee may, jentitee ɗoo. Jentee mo ɗoo nani. إن كشفت كربة بيننا وبين معاصيك. يا ذا الجلال والإكرام، يا عزيز، يا غفور. الله، الله جنة، الله فلوس، الله فلوس. O wi'i Alla fulus, Alla fulus, uksum billahi Alla fulus. Ok, ndaare ɗoo de. On anndi nanugol haala hino moƴƴi. Kala ka arɗaa e leydi, eto nanaa haala kan. Jentee ɗoo nani. إن كشفت كربة بيننا وبين معاصيك. يا ذا الجلال والإكرام، يا عزيز، يا غفور. الله، الله جنة، الله فلوس، الله فلوس. Alla fulus. Alla fulus. Ay naa reɓɓen no ndaarude mo. Alla fulus. O yo Alla okku. Hey, ay naa reɓɓen no lanndaade mo ko woni kon haalude. Naare jon no wolande mo ko du'a toraade. Wo kanko. Wo kanko ko fulus o faala. Naare jon no wi'ude mo. O nani o inni Alla fulus, Alla fulus. O inni Alla. Alla mbuuɗi. O inni Alla yo Alla okkor mo mbuuɗi de. O wi'i Alla mbuuɗi, Alla mbuuɗi, Alla mbuuɗi. Naareejo on sansani mo, wi'i yo Alla okkore mbuuɗi baaden. Innu après yo Alla waɗane quoi, sabu no heɓira mbuuɗi. Bien entendu, parce que buy no wi'a, wo si ɓe wi'i, ɓe yi'i suudu Kaaba ndun, kala ko ɓe tori ɗon Alla jaabinanay ɓe. Kamɓe ko ɗum, ko on objectif ɓe iwri Afrique, ɓe yaari Mecque. Walla ɓe iwri leyɗe ɗe ɓe woni ɗen, ɓe yahi. Kamɓe ɓe yaara fii yo Alla yaafo ɓe de, c'est pas leur objectif. Hiɓe wi'a, wi'uɓe ɓe ɓen mi anndaa ko hombo e hombo. Parce que si a nani yewtere maɓɓe nden, ils sont quittés dans leur pays pour un objectif. Ils n'ont pas allé là-bas pour demander Dieu, pardonne-moi. Ko ɓe wi'a, wo kala ko toriɗaa ka suudu Kaaba Alla jaabinante. Ko ɗum ɓe wi'i ɓe. Kanko o yahi, o wi'i yo Alla okkor mo mbuuɗi. Woɓɓe kay no yahi ton, no toraade Alla, yo Alla Dumbuya nomu ɓe ministre. J'ai vu, j'ai des vidéos. No woodi ton kadi, wonɓe toraade Alla, yo Alla okkor ɓe laamu. On a tout vu. Mais, précisément, ɓe inni sa jokka e huunde, ɗa duwa nde anndude. Jokka annda ko sabu on no jokkirɗa nde, annda ko haa niveau hombo wata yahude. Ɗa wona yaali Makka, Alla naada ma aljanna. Ko Alla tagu ma, mo anndi ko miijiɗa ko. Ɗa wona kadi ɗo, ara yaa leyɗe porto, heɓa jawdi, heɓa passeport, naɓo ma kala ko faalɗa. Y a plein de routes. Mais sa ndaari piiji ɗi, bano Adama mo duwa yaarude hakkille makko ɗen. C'est dans ce sens que je vous montre dans ces vidéos. Na fiɗa faala Alla waɗiranta ma. Alla nder, dartindoto ma, a annda taw est-ce que an on hiɗa gayna si o waɗana ma ɗum. Vous comprenez? Woɓɓe si heɓi mbuuɗi ɓe beway. Woɓɓe Alla taga ɓe naafigi. Alla waɗa woɓɓe faasigi. So ndaari, vous prenez des exemples aujourd'hui. Il y avait le moment en 2019, il y avait beaucoup de blogueurs. Ouwa, ouwa. Mais non, c'est calme aujourd'hui. Il y a des nouveautés qui sont venues, qui sont montrées leur comportement, leur adoptif, leur système. Mais hannde, on ndaari on tawi fii ngayngu. Woɓɓe no miiji yo président Cellou Dalein maayo hay ka Mecque ton. Ɗum ɗon fof on yii. Ko piiji tawɗi tun, mi jonna on tun exemple ji seeɗa, fii yo waaw faamude, ta gooto sonju hoore mum ko aduna. Ko Alla fodu maa kon, a heɓay ɗum si maaya. Woni laamu, woni teddungal. Vous comprenez? C'est des choses. Awa sendite non ma en, yewten non ko fewndi ka saare meɗen kon. Yewten non ko fewndi ka saare meɗen kon Conakry. Ɓattu ka tawata ɗi piiji ɗo, min mi haalino min ni Mamadi Doumbouya no yoɓi woɓɓe mbuuɗi. Naɓi ɓe haa ka Mek, fii yo ɓen wo yo torano mo Alla, Alla yo waɗu dictature yaagal e Lagine, Alla ta goɗɗo janfo mo, Alla yo waawu luttugol ka laamu ɗon. Mamadi Doumbouya a payé plus, a payé pour, o yoɓani, il a payé plus que 50 jeunes pour aller à la Mecque pour prier pour lui. Kubiya, Mamadi Doumbouya no naɓi yimɓe. Je sais. Ɗon anndi min si mi haali, gooto waawataa démentisugol. Parce que min si ɓe démentisi kamɓe wonɓe ɓen hoore ton, mi yaltinay preuve ji tata ɓe waawataa yeddude. Tawata hay ɓe neli goɗɗo. Ce soir, je vais en profiter de dire, ils sont payés des filles et des blogueurs pour attaquer certains influenceurs. C'est pour cela, les influences que nous faisons, on adoptoto système ji mon ɗin, adoptoɗon caractère mon on. Sinon, ɓe waawanay on piiji buy. Min ko arata ɗo buy faale lan yi'ugol mi bona, mi jaɓata. Parce que ɓe wi fof si anndi ka ƴoogata ɗo, ñande goo ɓe wuddinay. Ay ɓe wi, wo si bono yari haa gayni, ndu tuuninay wuddu ɗuma on no wiyetee ɓunndu ndun, ko goonga. Ko ɗi yaru haa ɗi gayna, ɗi ara ɗi julba. Goɗɗi kadi ko yo julbo haa gayna si yara. Ko non woniri. Hannde so ndaari influenceur ɓe buy fulɓe Fuuta, laamu ngu rewe e woɓɓe trompi ɓe. Min gikke bandi mi faalaaka. Min si mi anndi ka bandi, nde ɗa wiya lan, Paykun Saare, ko mi waɗa ma, min gooto waawata waɗande en. Alla no waɗa sabu goɗɗo waɗana ma. Bien entendu. Mais quand tu crois au bon Dieu, hay docteur jon o seekay reedu ma ndun haa o gayna. Ko honɗun waɗi ka hôpital ɓe wi'i on urgence? Si tawno hôpital on no hooli hoore mum, ko ɓe watta kon ko non laatorta, ɓe winndataano urgence ka nder hôpital. Ɓe wi'i non bloc, ɓe yaha ɓe ni bloc 1, bloc 2, bloc 3. Si ɓe naadi ma bloc 3, hay docteur jo seekayɗo reedu ma ndun, on no waata ma rasirude a yaltida e wonki. Nana goɗɗo no fettano ma to. Miɗo waɗan ma ɗum. Ko gikke mi waɗiran ma. No wattitiri nii. Est-ce que an sa gollaano haa gikke annditi fii ma, on waɗanteno ɗum? Est-ce que an sa jooɗanooki an, wowluɗaa haa million de personnes ndaaru ma, tawata ko wowlataa kon no jentitaa, no wondi e teddungal, est-ce que goɗɗo waɗanteno goɗɗum? A yii kamɓe, ko ɓe ndaarata, ko an fewndo ka fewndiɗaa ɗon, kono ɓe waawataa faamude an ka a yangiiɗo, a hewti ka hewti ɗon. Goɗɗo e dara e détruisa ɗum e nden clin d'œil quoi, inna no naɓude ma e laawol. C'est là. Ɓe inni waawuɗo ka hoore, waawaaɗo ka hoore. Ko Pulaar woni mi yewtude. Donc, onon ɓe waɗooɓe vidéo ji, kala neɗɗo on no ardi, ñande goo Alla waɗira e mo non, o wa'a non, o wa'itira non. Haray, trop méfier, trop dangereux. Il faut que tout le monde soit très fort. Et à partir de là, mi jaɓata invitation ji ɗin fof. Min mi heɓino amiiɓe am ɓen, ça suffit. Rajouter ɗo ɗon wo ko bonus. Moi, j'ai pas besoin de beaucoup d'amis. J'ai dit, 10 personnes amies m'a suffi dans ma vie. Je veux pas beaucoup des amis. Min mi yiɗaa amiiɓe buy. J'aime pas quoi, c'est ma vie. Mi yiɗaa goreeɓe buy. Mi yiɗaa, j'aime pas quoi en fait. Min seeɗani yoni. Ɓe wi'i, ko tigaare woote, ko kendaare wootere bonnanta kendaaje buy moƴƴe. Min mi yiɗaa goreeɓe buy, beaucoup d'équipement, j'aime pas. Parce que je vois pas l'importance, quoi. Min goreeɓe an 10 gaynooɓe haaju no ɓurani la 1000 personnes qui ne peut rien faire, de bruit inutile, quoi, en fait. J'aime pas. Tu comprends? Donc, si tu m'ajoutes, j'arrive pas à accepter ça, que je n'ai pas vu ou bien ça ne m'intéresse pas. Bien entendu, j'aime tout le monde. J'aime surtout les gens qui m'aiment. Hannde non, hiɗen arde yewtugol fii toɓɓere saare Conakry nden, ka tawata lan salmina Maître Amadou Bella giɗo an, tawata depuis men yiidi men anndindiri, Ɓernde an nden no yiɗi mo. E ko jooma gikke. Ƴetti fii ma. Allah waɗu ko faalaɗaa kon laato. Kala sooduɗo conci ka ma, Allah yo marsir wa dille. Musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude, hiɗen artude non fii yewtugol ko fewndi kon ka saare meɗen. Paykun saare, ndaaraa mo hay sa yiɗaa mo. Bien entendu. Ndaara, parce que ko wolata kon ɗa anndi way. Hiɗa wonani walla a wonana, kono ko ɗum wonata. Musiɓɓe an, wonɓe lan ndaarude o saa'i ɗo, mi windi bindol ngol, mi juutinaali, min ni alerte les CNRD. Alerte on, ko huunde tawnde ko ma faamon o saa'i ɗo, ko hannde tun lutti. Ɓaato ka tawata Macron, o ƴettiti laamu ngun France. Hiɗa yiɗa goɗɗo, tawata a nanataa e ko wowlata. Tu vas aimer la personne. D'ailleurs, ma avocat noir. Mi windi ka binde an. Awa mi windi ka bindi an. Walla mi windi ka page an. Walla ka Paykun Saare yaltitata ɗon. Min ni lan suteni Macron, mi goɗɗo no commenti ɗon. O goɗɗo mi sutenani Macron. Ok, ay Macron gañike kadi min ni mi weltike. Parce que min mi nani ko Marie Le Pen haali kon. Mi anndi ko haa honto o añani ɓanndu ɓale. Hannde si tawno nun miɗo wawno wowlande français jo yaw votana Macron, min nano yo vota mo. Fii on ɗum, parce que o holli kanko na o gaño ɓale. Hay si tawi ko o gaño ɓale, a o yaltinaali ɗum ka hunduko makko. À travers de ça, mi heɗitike ɗum ɗon, weli lan ka ɓernde an. Mi tawi contribution an on fii Macron. Ko wi'ugol way miɗo sutenu ma Macron. Mi tefa o yi'ay, ko ko woni ko ɓernde an nden, ko ko ɗum mi holli. Bien entendu. Ni woɓɓe no wi'a, "Non, ko ni, Alla ko ni." Parce que hiɗon détester hoore mon. Il faut jamais te détester, quoi, en fait. Quand tu te détestes seulement, tu es foutu. Faut jamais dire que mon combat est perdu. Sa waɗi ɗum tun, quand tu te détestes, fini. Moi, je ne déteste pas. Mais min mi holli faale an on. E faale an on, hay si tawi ɗo, je ne contribue pas, mais mi holli yo Macron wontu. Parce que on ɗon bete, o holli so laamike, ɓaleejo on, hay si tampay ɗo tampirta no ɓeeɗa miijori non. Ɓeeɗa ko flagrant woni hollude. Hay si tawi kanko, o aroyay waɗugol ɗum, kono bete himo takkani on. Min ni, à travers de ça, j'aime bien. Min ni miɗo suteni mo, woɓɓe wi, "Non, faut pas dire ça." Ni, ok. Awa, min ko ɗum, ko on raison ɗo woni ko mi suteni mo. Ok. Haray non, ɗen arde ko fewndi kon ka leydi meɗen. O anndi Paykun Saare e saayiji ɗin fow, kanko mo waywa hoore makko. Gañanendi ko Alla meƴƴi e Guinéen ɓe buy, e no woodi buy, tawooɓe gañanendi ndin no ɗuuɗi. Yo Alla ittu gañanendi e ɓerɗe Guinéen ɓe ɓen, ko ɗum haɗi en développement. Kadi Guinéen ɓe no woodi fenanayɓe Guinéen ɓe ɓen. Mi aray wowlugol fii maɓɓe e saayiji arayɗi. Chers Guinéens, chers compatriotes, ɓawto ko anndintinna ɗon e communauté internationale et nationale, no anndirɗon non fewndo ɗo, CNRD on, en waɗino ɓe alerte, ɓutti, atti, hetti, haa fewndi. CNRD no faalano en warugol hutta. Ɓawto non ka tawata hannde expérience Guinéen ɓe ɓen hewti nokku goo. Ɓawto ka tawata hannde ɓe attaque kala page yewtaynooɗo heɓa 100 000 moins de 24 heures fii ta nde yewtere feƴƴu. Tawata hannde sa ɗaɓɓitay men ko ma winda si yiya men sa annda leerji amen ɗin. Ma ɗum si tawi woɓɓe goo waɗi taƴe tokka hawrita e ɗum ɗon. Ɗum ɗon ko golle Mamadi Doumbouya équipe makko on. Kono sabu ɗum ɗon enen en sanzata programmeji meɗen ɗin. En jokkay ñande wo sabuna hiɓe golla, hiɗen golla. Dans ce sens, Mamadi Doumbouya laaɓanii mo janngo weetay hay huunde feeñaali e leydi meɗen ndin. Hiɗen welti non ka tawata mi yewta on non ɗo lanɗo France on himo décidi pétition laamotaako hannde kadi sabu yawre nde Faransi yawaa nden e Mali, Afrique de l'Ouest ɗon. O yaw mo Tchad no laami ton no ɓutti, kono ñande o no manifesteede, kono a nanataa birdi birdi on. Telen non Mali ɗo, ɓe ñoƴƴanii ɓe. Lagine ɗo kadi, hakkundan e Alla e Macron jottike, on yi'ay ko feƴƴata kon, hara wanaa Sonko. Macron, Ɓe waɗay ko ɓe watta kon, yi'on ko honto Mamadi Doumbouya sakkitorta. Mi neeɓi on haalande min ni on, Mamadi Doumbouya ko Libanais français jombi. Ɓawto non ka tawata hannde, kanko Mamadi Doumbouya ko fenaande o hoolori. Tawata hannde RPGiste ɓe ɓen, ɓe hooreeɓe mon, ko yimɓe fenaandeeɓe. Hiɗon anndi non ɓuri lan, parce que dès d'abord, ɓen wonɓe ɗon fow alaa yiɗuɗo Alpha Condé. Kala wiiɗo ma hannde ko mi cadre jo RPG, walla min ko RPG mi wonani, anndu hay gooto e maɓɓe alaa yiɗuɗo Alpha Condé. Il se bat pour leurs intérêts personnels. Ɓawto non hannde, fii trompugol visage RPG arc-en-ciel on, on nanii ko ɓe yewti kon kamɓe wi'uɓe yiidoyi e Alpha Condé. Min ni ɓe, a, hino hawni. E hino ko Alpha Condé wi'i ɓe taw. Wo ko hombo e hombo yiidi e Alpha Condé? Mi yewta on ɗo taw ɓe wi'i wo ko Amadou Damaro Camara, Hadja Nanti Serif, Nabi Youssouf Keredi Bangoura, e Samsi Banta Masso, Damani Dore, Souleymana Keita, Docteur Sekou Condé, Emba Sangare, Aladji Papa Koli Kourouma, Ba Ousmani, Aboubacar Silla, Alseyni Makanera Kake. Hanki so ndaarno vidéo an on, yewtuno on fii ɓee ɗoo. Min ni ko ɓee ɗoo, mi siti ɗoo Makanera Kake, mi siti ɗoo Samsi Banta Masso. Ok. Ɗoo non miɗi on senduti yewtere nden. Hara musiɓɓe, ɓe wi'i koɗo no ndaara, koɗo no ndaare. Si assalamu aleykum duɓɓini gaɓɓuɗe, mi waynike no saayina gaɓɓuɗe. Hiɗa ndaara Paykun Saare, parce que ko wolata kon ɗa yi'a yeeso. Hiɗa ndaara Paykun Saare, parce que ko watta kon no wele. Hiɗa ndaara Paykun Saare, parce que kala kon ko wi'uma e saayiji ɗin e alhaaliiji ɗin no ardata non, buy no feeñana ma. Wanaa birdi birdi. Awa musiɓɓe, ɓee ɗoo fow kala ko CNRD wi'i ɓe, ɓe wowlay. Min non haali ɗum. Ɓee ɓe mi sitani on ɗoo fow, kala ko CNRD wi'i ɓe, ɓe waɗay. Sabu na hannde, ko ɓee ɗoo lanndaa kon, wanaa ko satti. En wi'i kanko Mamadi Doumbouya, si mo anndi Alpha Condé no woodaa, ɗoo yo noddu kaari e kaari, wi'a yiidi e Alpha Condé. Ko lanndiɗen Mamadi Doumbouya ko huunde wonde très simple. Yo ƴetti Alpha Condé, si tawi Alpha Condé no woodaa, ɓe filma Alpha Condé, Alpha Condé wowla hay si ko 3 minutes laaɓuɗi, tawata ko Alpha Condé wowli ɗi. Ɗum ɗon ɓe waawaali waɗde. Lannditiɗen piiwun tammun kun, ɗinmawun kun, wi'uɗen Mamadi Doumbouya, Alpha Condé yahi haa Dubaï, wo o artii la Guinée. Ɓe inni kadi ɓe libérii mo, wo himo ka domicile makko Andrea. Men wi'i jooni, teleeji ɗin no ɗuuɗi, Espace no ɗon, Gangan no ɗon, Film FM no ɗon, ñii, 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 ñii no ɗon. Men wi'i jooni, ta ɓe waɗan mo conférence de presse. Kono ɗii mediyaaji ɗoo yo ɓe arii awa, si tawii membre ɓe ɓen to e to e to, jonnindiri juuɗe haa ɓe jooɗodii, ɓe filma bete ɓe nawa hino Alpha Condé. Ah, ɓe wi'i ɗum ɗoo waawataa wonde. Awa mi anndintinna ɗoo. E aduna ko gikke. Ko ɗoo mi salminta Baydi Jaribo. E nder bitakuru ndu Baydi windi, o wi'i, e min mi ŋalɗi e no Alpha Condé accitiraano. Ko Baydi haali ɗe, parce que ɗon anndi. Hari Baydi, si tawi Alpha Condé ƴawri, o ƴawray. Si Alpha Condé tippori, o tipporay. Si Alpha Condé aalike, o aaloto. Kono ɓe wi'i, sa moƴƴike e jamaa on, nde tanaa no waɗa e nokku on, Alla écartete. Ɓawto ka tawata coup d'État waɗa e la Guinée, tawno on saa'i kanko Baydi Jaribo, himo Dubai, Abu Dhabi, tawi mo yahi mission to o fii banque ji. Coup d'État on ko Alpha Condé nanga, hari Baydi no e nder Dubai. Baydi kañum hootitaali la Guinée. Mi ndaari ɗon commentaire ji haa Baydi, woɓɓe no inna to yo Baydi hootu la Guinée, Baydi no waɗiti no waɗni. Ko Alla anndi. Kanko Baydi o anndintinni, wo kanko himo ŋalɗi no Alpha Condé accitiraa non. Woɓɓe lannditi o fii on ɗum. O Alpha Condé accitaama, o alaa accès téléphone. O Alpha Condé accitaama, o waawataa yewtudude e goɗɗo. Baydi wi'i nde accitande ɗo, ɗum ɗo no ŋalɗini mo. O wi'i kanko Baydi ko lanndi tun tout simplement. Si tawi Alpha Condé accitaama, awa, yo ɓe noddi mo téléphone ɓe yewtida. Ɗum ɗon non satti, ŋaɗi. Kono e nder mum, Ɗum ɗon laataaki. Awa non ɓe wi'a ɓe ɗo yiitidi Alpha Condé. Ko ancien image ji ɓe woni ko ɓe publie. Ɓen ɗon kadi, wi'aaɓe ɓen fow yiitidi Alpha Condé, alaa confirmuɗo yiitidi Alpha Condé de. Ii, alaa winnduɗo e page mum, alaa wowluɗo e journal, ko ɓe wi'aaɓe wo yo ɓe wi'u ɓe yiidi Alpha Condé. Fii on ɗum, fii janngo. Fii janngo. Fii janngo. Janngo ko ɲande 25. Musiɓɓe, ɲalaande habbaande e nder leydi Lagine ndin. Ko ɗoo non wonno en yiɗaa yiɗude Mamadi Doumbouya hewta ngol laawol ɗoo. Ko ɗoo ɓe nata o continue haa ka miiru, alaa ka o yiltitora. Ɓawto ka tawata hannde, e ko watta ɗoo kon non, ndaaron tawon, si embargo soofinanaama Lagine ɗoo, haray ko ɗum waɗi haɗi président Cellou Dalein yaha. Ndaare fii politique kon, hannde président Cellou Dalein, Hajja Halimatu Dalein, Sidiya Touré, ɓee ɗoo fow alaa Lagine. Ndaare de, o yii min non so on etike haa ɓee ɗoo sorti junngo. So a yii leggal njanɗungal accete e nder hoɗo ko fii si henndu waɗi, walla faɲɲittere waɗi, hara hawra e ɗum ɗon, hara hawraali e cuuroy koy. Walla saare banana. Awa fewndo ɗoo ni président Cellou Dalein, o iwa e Makka woni. So o iwti ɗon, o hewta Sénégal ɗoo. Janngo si weeti, Accra si fottaama. Ko hombo woni hewtoowo ɗon? Ko Umaru Sissoco Embaló. Hewta ɗon président Macky Sall. Tan, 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 tan. Fewndo ɗoo non ɗon anndi ɗon ko président Macky Sall woni ko laamiiɗo. So wattani yila, en salminay mo parce que ka leydi Dakar ɗoo mo gollude, ka hewtuɗaa o Dakar hannde no e chantier. Malgré tout, et on s'est jamais rencontré, mais on en pense bientôt. Donc, président Macky, himo gollude saare nden, kadi, awa ko saati kon no laati jama. Position hakkunde en e Allah, on yi'ay ko feƴƴata kon. Aray janngo ɓe fottay Accra, ɗum koye Ghana. Ɓe yiiday, ɓe tintida, ɓe waɗana Lagine sanction, walla ɓe jonna ɓe kadi délai goo. Awa ɓawto ɗum ɗon non, hari Mamadi Doumbouya no sikkude, so wii ɗum ɗoo hannde, ay mi haalanii on réunion ji maɓɓe ɗin fof, c'est comment planifié, fii no ɓe heɓira tan. No gasa e nder jemma on ɗoo, ɓe waɗay décret, ɓe jonna durée de la transition mo ɓe miiji on. Si ɓe waɗaali ɗoo haa weeti, haa janngo e midi, haa 13 heures, on yi'ay ko CEDEAO jaabotoo kon. Jonno no woodi wi'uɓe, wo CEDEAO waawataa e fuy. Ɓen ɗon kadi, ɓe faamaali. Wo ndangu moƴƴintaa kono hibbay. Ko Pulaar non woni ko mi yewti. Kono no ndanguujo innetee e français. Ɓe wi'i ndangu moƴƴintaa kono hibbay nani. E ndangu waawataa moƴƴingol kono no waawi bonnude. Bien entendu, kamɓe, hay si tawii ɓe moƴƴintaa, kono ɓe waawi bonnugol. So ndaari musiɓɓe, si a ari exemple ka monument de la Renaissance, ay on saa'i hari ko Dadis Camara ma laami, a yi'ataa souvenir Lagine ka monument de la Renaissance de Dakar. Hannde a ara a yi'a ɗon drapeau ji buy contribuinooɗi, a yi'ataa ton drapeau Lagine parce que il ne faisait pas partie. Ɗum ɗon no kadi Lagine piiji buy ɗon. Sa ari ɗon, a lanndoto fii Lagine a yi'ataa. Awa ɗoo, hino kali moƴƴa. Moƴƴa non e nder Lagine on. Janngo si weetii, sokaaɓe ka kaso wona ton. Wonɓe ka yaasi, opérateur économique ɓe jaɓaali yaltude leydi ndin, tawta ɓe. Ko fewndo ɗoo non yi'oton, nanoton e nder leydi Lagine ndin buy no kinapa. No yurmi. Hewti ka ɓe kinapata jooma jawle. Ɓe kinapa jooma mbuuɗi. Ɓe kinapa yimɓe buy. E yahaɗa, yahaɗa, rewa rewito no bonna piiji. Rewa rewete on no bonna gikke. Awa fewndo ɗoo non, mi anndintinna on ɗoo non toɓɓere. Tawore ko toɓɓere sincère. Saa'i ka Dadis Camara wi'uno, wo Lagine wonaa sous-préfecture de la France. Ko e nder lebbi 3 waɗi tawi ɓe ñaamanii mo. Mamadi Doumbouya wi'i waɗay sale boulot, e nder lebbi seeɗa haray ɓe ñaamanii mo kanko kadi. Senndite yewtere nden mayi. Ɗoo non musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude. Kanko Mamadi Doumbouya e CNRD makko on, fewndo ɗoo nii réunion d'urgence ji no waɗde. E hannde ɓe wi'ino jamaa on, voilà, hannde ɓe wi'ino jamaa on, Voilà, c'est dit, on veut mettre un embargo, même s'il faut dire la transition, parce qu'il veut montrer l'autre pays qu'il... Ok, merci l'homme. Awa fewndo ɗo, Mamadi Doumbouya, o wanno hanki réunion de 0 heure à 3 heures du matin. O réunion maɓɓe mo ɓe waɗi, hari ko ndaarugol si tawi o décret maɓɓe ɗo yalti, ko honno RPG ɓe ɓe waɗata. Ɗon anndi Mamadi Doumbouya, ko suttuno, atono arduno non, o weltin militant UFDG, o wullini militant RPG. Ɓawto o yiltiti, o wullini militant UFDG, o wi'i non o weltinay militant RPG. Ɓawto non ka o feƴƴiri ko wi'etee kon intimidation, tawata o nangi ɓen cadre ɓe, sattinanaaɓe, haa hannde ɓe puusi, wo yo Alpha Condé wi'i, wo kanko hay gooto o désigna yo wonu président parti RPG. Kanko Alpha Condé wo selon ko o wi'i ton kon, wo ara himo jeeji, tori militant on wongol rassemblé, jonnindira juuɗe. Nane haaju. Wo Alpha Condé wi'i kanko o suɓaaki hay gooto yo ardo parti o. Ɓawto non ɓen wonɓe dogude ɗon fof wi'a, kañum Alpha Condé wi'i confirmuno. Yo Alpha Condé wi'i yo Kassory Fofana wonu président par intérim de RPG. Jooni non Alpha Condé wo confirmi, kanko o confirmaali ɗum, o wi'aali ɗum. Ko ɗum hannde Bantama Sow en woni kellitirɗo. O wi'i ɓe fenani Kassory Fofana, ay Kassory Fofana no ka kaso. Ɓe alaa ñaamude. Honto non ɓe fulɓe wonnooɓe innude, "Baaben amen Kassory", honto wonɗon? Hiɗon honto? Awa, c'est des mêmes personnes. Ñande pullo o laami, nanata ɓe ya e Mali, pullo laamike, en hettike. C'est des mêmes personnes, parce que ɓe alaa objectif. Bien entendu, chers Guinéens, chers compatriotes, ka wonɗen ndaarde ɗoo ni, kanko Jordan Condé mo ndaarude lan ɗoo e ministre ɓe makko buy. Fenaande nde ɓe feni hanki ka palais nden, on anndi mi yaalanii on e Pulaar. Min ni o Mamadi Doumbouya stratégie makko on, ko ɓortugol ɓeeɗa, ɓorna ɓeeɗa. Tawi non menen ɓee waɗooɓe vidéoji, men waawi anndintingol Guinéen ɓe ɓen ko ɓuri yaawde. Ah, Mamadi Doumbouya ko ni o wayi nan. So o wullini ɓeeɗa, o yaha o danko ɓeeɗa. Ar yaha o tawi ɗum ɗo wanaa ko woni marsude. Ok. Hannde non, ka fewndii ɗoo, ko ɗum ɗo wonno en yiɗanaa mo. En yiɗaano déclarer flagrant Mamadi Doumbouya gere enen e makko. En yiɗaano ɗum ɗon. En yiɗaano waɗugol affrontement holla ko wi'etee kon jikku bonngu e fee makko. Kono ay o yahi haa o holli en kanko ko duttu dugula. Kala ko geranɗaa mo, ɓe wi'i dugula on hollete jikku makko ngun. Hannde kadi en waawataa mo evutude. Hari enen, hiɗen faalaa yo Mamadi Doumbouya won exemplaire, kono ŋalɗinayno Guinéen ɓe ɓen. Si tawno o wonno exemplaire, hari ko toriɗen mo. Ay o ari, en kellanii mo, en wi'i mo libérateur. Alaa ko en geranaali o maccuɗo huɗaaɗo. Kono ɓe wi'i, way aña, ay amanɗaa gaño ma e fetere, o wi'ay a wiccii mo loope. Fewndo mi yahayno yiidugol e Mamadi Doumbouya, mi fenooɓe goo no inna lan. Il faut en profiter, c'est le moment. Min ko min acca, min Mamadi Doumbouya waawataa lan yoɓude. Parce que min kam mi yii mo, mi tawi ko miskiino, ko tampuɗo. Il fait partie des pauvres. Min mi yalta o hettiiɗo Lagine. So o yiɗon mari, alaa Lagine ko jindata haa tawa Lamborghini. Sa yiɗan, min mi yahi, mi yii ka jawdi woni, mi yii otooje seeruɗe. A ndaarata, Mamadi Doumbouya n'a rien. C'est un simple pauvre. Mais ko ɗum tampini on onon, ko tan i sikkuɗo on waawa profitude ko sokata on haa maayo. Vous voyez, c'est clair. Parce que les jeunes, ɓe ɗaynira on certains pognon, ɓe ɗaynira on mbuuɗi, ɓe ɗaynira on biyenji. Min, mi wi'i si baaben ma heɓi heɓu, si neene ma heɓi heɓu, si bappa ma heɓi heɓu, hay koto ma neene gooto, so heɓi heɓu. Moi, c'est ça mon philosophie. Fii Mamadi Doumbouya no laami, a, an ko ya wo waɗa ɗon naafiqiyaagal, tu veux pas être ministre, tu veux pas être un président. C'est ça ton philosophie, ko wonugol naafigiiru quoi. Lanɗo bandi naɓidetaake. Hari, le 5 septembre, mi yaali welaynooɗo lawa Mamadi Doumbouya. Kanko tigi o reconnaît, ouais, bien sûr. Mais kam yaami tawi oɗo ko neɗɗo fenandejo, min o mettiti lan. Miɗo marno opportunité ji fop heɓugol ɗe fe maɓɓe. Mais dans ce sens, j'ai décidé de ne pas trahir ma conviction. Ɓawto ko mi wi'i, ta yimɓe ɓen attaque mo, ta yennu mawɓe makko, fii honɗum ndaarugol si tawi neɗɗo on mo woni conscient. Kono kanko o miijitaaki, awa ɓe accutuɓe piiji mum fii yo yaaru yeeso, ɓen jokkiraa mo fii yo waɗan ɓe goɗɗum. O trahisi conviction ɓen ɗon o, il veut s'installer, corrompre le pouvoir, rester pour toujours. On a décidé de mettre un diktat, mettre un système sur place. O yaɓuno e blogueur o go ko yata ka ñan ñan ñan. Je n'ai pas répondu. Et certaines personnes qui ont menti sur moi, homi Mamadi Doumbouya no jetti lan mbuuɗi no wattetiri ni. Mais j'ai pas écouté parce que j'ai compris ma philosophie mentalement, c'est très fort. Mi hannde mi doganaali goɗɗo e Dakar ɗo. Hannde si président Cellou Dalein laamike, l'objectif c'est pour qu'il travaille. Quand il travaille pas, on va le prendre comme Mamadi Doumbouya. Notre objectif, c'est pour un changement. C'est pas pour quelqu'un qui vient mentir, faire ci et ça. Si Mamadi Doumbouya arno, o holli la Guinée ko même pied égalité, comme il avait dit, il y aura pas chasse aux sorcières. Guinéen ɓe ɓen anndayno, oui, bien sûr, oɗo ari kono ko fii un changement. Les premières personnes qui l'a soutenu, c'est président Cellou Dalein. Kono haa ɓe yahi ɓe ndaari ɓe tawi ko fenandejo, ɓe wi non, je soutiens plus. Je suis déçu. Mais c'est clair. Nous, on se bat pour un changement, on se bat pas pour nos intérêts. Hannde si tawno ko intérêt an, je pouvais prendre mon crabe, mon tic, mon petit moyen, aller en Europe, aller dans les États-Unis, aller dans les pays, j'ai le moyen de le faire. Actuellement. Mais c'est pas l'objectif. Mais dans ce sens, je vais pas vous laisser tomber. L'objectif, on va tout faire pour dire à Mamadi Doumbouya, il a trahi notre conviction, il sera trahi, on va le battre à terre. C'est là qu'il doit comprendre maintenant. C'est trop maintenant. Il a exagéré parce qu'on l'a dit, quand tu fais chasse aux sorcières, tu vas t'installer pour toujours. Maintenant, il a compris le tic-tac, ça ne marchera plus. Jooni non, o waawataa yiltitaade ka fulɓe ɓen. O waawataa yiltitaade ka soosooɓe ɓen. Ɓe puusi mo, awa ɓe diye Guinéen fof. Hannde no yurmi haa, ko ko en faalanoo ka, yo heɓu malheur. Kono ay o suweti malheur men on. Maintenant, il faut qu'on se défend. Et à partir de là, on a déclaré un combat noble contre Mamadi Doumbouya. A nana non ɓe wi'a, a waawataa waɗugol gere. Mo kala no waawi waɗde gere mum on. Ko ɗum waɗi télé e radio, ɓe wi'i télé national e radio national. Ɓe naadi ɗum e plateforme ji bus. Fii ka yewtere maɓɓe feƴƴa ka. Enen kadi, no woodi compte Facebook, no woodi page Facebook. Yewtereeji men ɗi feƴƴa e plateforme ji bus. Si laamu ngun fenii to, démentisiren ga. On anndi jooni en sonjii ɓe. Parce que en sonjii ɓe a jooni. Hay kamɓe tigi ɓe réclami sonja ko ɓe woni kon heɓude ka réseaux sociaux. Kamɓe laamu, kamɓe wiitiiɓe lamɓe ɓe. Ɓe sonjike haa jooni, kamɓe tigi ɓe réclami, a men sonjike, men torike on, are wonen gootum. Ah, tu vois ce que tu fais, ça apporte. Ça apporte beaucoup. Parce que kamɓe tigi ɓe déplaçoto, les Keita, les Condé, ils vont venir, les Doumbouya. Ils te suivent. Parce que ce que tu fais clair. Ok. Jooni non ɗo, e réunion dirigeance ji laatotooɗi ɗin, alerte mo wonde yewtude on ɗo. Haray musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude o saa'i ɗo, lan ñuuro on lanndo siɗon e jam. Nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, ɗon anndi Paikoun Sarre mentalement, philosophiquement, hoore nde no tiiɗi trop. Si mi yaltini ko mi anndi kon fof, eɗen waawi wonde ɗo haa weetara on haɓata. Donc ɓe inni sa ndaari mo a ɓeydoto. Paikoun Sarre anndintinna on, fewndo ɗo ni ko fokkiti kon la Guinée. Kanko Mamadi Doumbouya, No gasa e nder jemma on ɓe waɗay décret, si laataaki e nder janngo kiikiiɗe on, ɓe waɗay décret ɓe adresse o e CEDEAO. Ɗum non ko ko wiyetee kun Aminata haalata fii muɗum. Hannde ko tawi tawo e weltanto stratégie ji politique buy, tawa eɗi hannde jaɓaali collaborugol e o assise nationale mayɗo. Ɗon anndi fewndo ɗo Mamadi Doumbouya, o finansi mbuuɗi buy fii yo artiste ɓe buyno ton e waɗooɓe bandiyaagal, artiste ɓe délinquant ɓe, artiste ɓe tampuɓe, wo ko ɓen ɗon ko yo yiman fii assise nationale. On yii ɓen ɗon, o jonni ɓe mbuuɗi buy, y a pas de souci. Ɓen ɗon ko arkise maɓɓe, c'est le moment. Ɗon anndi, say ka Dadi Siyata, Takkana Zayo yimuno musique, o wii, e hilina Kereji soldat. Kanko Takkana Zayo wowluno ɗum. O wii, on anndi hannde Eli Kamano warti ligne artiste ka. O wii ɓee ɗo e hilina Kereji soldat. Kono on anndi ko honno ɗum ɗon firti. Après, kanko Eli Kamano o wii, messieurs les militaires, passez le pouvoir. Parmi les artistes qui sont partis associés dedans, Feraba. E nder ko yoɓa ɗon ko yo yimu ɗon. Son suusi wowlanorgol Mamadi Doumbouya nder ton goonga, hay si ko misal no moƴƴi e mon. Kala waɗɗo ɗum yiyoyay nafa. So waɗaali, jooɗo ɗon innon o yimay fii assise nationale ko nii e nii e nii. Mo wonɗo litude contre mum on no ɓuri on. C'est tellement grave. Dans ce sens, hannde wallooɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude e fait président Cellou Dalein, parce que kamɓe on ɓe humpitike ɓe wata mo fallude. Mamadi Doumbouya e réunion hannde mo watta on, c'est comment convaincre le peuple guinéen. La Guinée non mi anndintinna on ɗo, si Mamadi Doumbouya wowli on nunni, wa'anay on wa tan Sékou Touré. Mi anndaa non si no henani on. Guinéen jon non kala ko haalanɗaa mo, himo huti. Ko tuma o yi'i wo o hoolo. Mamadi Doumbouya fenani en le 5 septembre. O fenani en décembre, fin d'année. O fenani en fenaande discours fin d'année on nanuno. O fenani en le 1er janvier. O fenani en le 31 janvier. O fenani en haa ka fewndi hannde ɗo mo fenude. Jooni non, le 5, lewru darotoon ndun, sukaaɓe ɓen no toraa wo mobilisagol. So on waawi, bien. So on waawaali, Mamadi Doumbouya kan no anndi mobilisation on no fokkiti. Hannde non, e nder saare Conakry nden, jamaa on yi'ii tampere ari haa hannde. Hay laamu Alpha Condé, marché o Madina laaɓiraali ni. Fewndo ɗoo ni, a naatay ka nder marché Madina. A yi'ataa goɗɗo no lanndoo kompilewal walla kompulewun gooto. Sa nano a sooday conci julde, ko maafe julde heɓuɗaa. Kala taƴiiɗo moodi mum fii o soodanaali mo conci julde, a tooñii mo. Surtout si ko la Guinée. Kala taƴiiɗo moodi mum, parce que o holtinaali ma. Wata mono, ko saa'i la Guinée on fewndori ni. Fewndo ɗoo ni la Guinée no satti haa liɓanteeɗo 20 000 no hoccani no ciiɓito. Parce que mo anndi so yahi ka marché kobo koboore ko 7000. Kilo maaro no fokkiti ni, ni mi anndaa si ko 11000. Fewndo ɗoo ni, est-ce que goɗɗo no noddude ma fii conci julde la Guinée? No noddude ma? Noddata. Yahe Madina, hari si juldeere fewndike. Sa yahi ka teelaaɓe ɓen, balɗe 10 sakkitore ɗen, a yahi teela no filma, inna, "Miɗo yangi, miɗo pedalude." Tan ala, kono ni sa noddi teelaajo. He, on wowlay jemma on fof. Parce que ñow addana. Ni, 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 no laaɓi pos. Ni, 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 ko kiɗɗi ɗin wona juulireede nani. Na en fenu. Haray ta en felindiri. Ko Dumbusu laami, occasion ala. Kana no woniri. Conakry, jamaanu sodde conci julde. Non, non, non. A nanata. A nanu mi rondoto tankonje maaro, mi yaha mi hiwroyo esiraaɓe an e jaako tallaamu Alpha Condé. Fewndo ɗoo. Arsali. A kontay naɓanaaɓe ɓen sunna kati. Hay gooto. Satti haa maayi. Satti haa ngaɗi dari. Satti haa hawri ɗon. Awa e nder ɗun ɗon, ɗun ɗon taw holli hay fayɓe ɓen leydi ndin ka fokkiti ɗon, hino fokkiti ka ngaɗi. Fewndo ɗoo ni nodduɗo ma la Guinée wana kompule julde on ma landaade. Walla men heɓan saaku maaro. Walla men heɓa no men feƴƴinira. Na ɗoo fii conci julde. Ni ni kala kara kan ɗo moodi mum fii conci julde a monani mo. Parce que nde juldeere ɗoo buy i doytaago. On yi'ay non. Ko Paykun Saare haali de, kala non ko mi haali no woodi ko mi tippi no arde. Haray non janngo, Janngo ko ñalaande tawnde, ko ñalaande ɓuraande habbeede nden ka Alla e nder leydi Lagine ndin. Sabuna janngo hiɗen tanƴini meten lekkolɓe ɓen hewtay ka hoore laawol. Hiɗen tanƴini janngo meten lekkolɓe ɓen memay ka hoore laawol. Hiɗen tanƴini à 100%. Si ɗum gasii, hiɗen tanƴini kadi janngo CEDEAO waɗanay Lagine embargo. Hiɗen tanƴini kadi janngo président Cellou Dalein waɗay réaction. Hiɗen tanƴini janngo Mamadi Doumbouya wooday ko wowli. Tawata himo wowla, himo maapi. Hiɗen tanƴini janngo kala réunion waɗaaɗo hannde e nder jemma on waawataa marsugol, hannde laamu ngun ɗaantaako Lagine. Hiɗen tanƴini e nder yontere nden ka soori on wayliti laamu ngun. Bien entendu, parce que ko o sabu ɗo ɓe abbino. Et à partir de demain, ko min haali, Mamadi Doumbouya change stratégie on ka Kaloum. Sécurité keso tippoto e unité ji kesi, e tenue militaire ji kesi. Janngo, on waawan yi'ugol saare Conakry nden visage goo, itti ka kammu haa ka leydi. Sabuna Lagine ka fokkiti ɗon ko annde e maapunde woni ko fewndani en. Mamadi Doumbouya ninsiti piiji tati ɗi tawata haani mo ninsiti fii majji. Ɓawto ka ɓe yi'i o liɓu suudu Cellou Dalein ndu, ɓawto ka Cellou Dalein yalti Lagine tawi o faamaali fii muuɗum, ɓawto hannde ko o naati liɓugol cuuɗi e nder Fuuta, ɗum mo ninsiti ɗum hannde. Mamadi Doumbouya, si no wawnoo yiltitagol, o fuɗɗitotono, o jonnita Cellou Dalein galle makko ɗen. Ɓawto ka men wi'i, on lekkol mo ɓe faalaa waɗde ɗon wanaa ko laatotoo. Ginenɓe ɓen faalaa men fennude. Hannde non, waɗii jooni bientôt jonte tati. Depuis ɗon liɓaa ko toolu tun waɗaa. On ŋalɗaali. Depuis lekkol, depuis suudu Cellou Dalein ndun liɓaa. Haa nii ɗon lekkol waɗaaka. Birkiire joɗɗinaaka, ko toolu tun hurgaa ɗon, accitaa ɗon. Lannditee ko fii honɗun on centre école ɗon haani construction fuɗɗaaka. Pourtant le birki no piyee de la Guinée. Pourtant siman no ton, njaare no hibbaa. Kono on yii, hay fus ɓe waɗaali. Ɓawto ka ndaarɗen tawɗen ɗun ɗoo no yurmi. Innuɗen wata ɓe bonnu, ɓe waɗataa hay huunde. Ɓe liɓii suudu ndun, ɓe waawaali waɗugol lekkol on. Honno yiiruɗon? O yi'i fenaande gollataa. O yi'i fenaande nden waawataa waɗugol stratégie on. Ɓawto kadi, ka tawata lanɗo itti Alpha Condé, Ajja Binta, hiɗon e jam. Alpha Condé nder zone la Guinée fof mo joɗɗini birki. Alaa ka o joɗɗinaa birki. Ndaaree taw tan Kasori Fofana. Ɓe yahi ɓe woncintini sukaaɓe ɓen Kankan terrain haa laaɓi pos. Kanko Kasori Fofana o wattani ɓe ɗon, awa Sinuwaajo on maayi. Kanko Mamadi Doumbouya, o wari o joɗɗini birki. Ndaare non, parce que o faalaaka gollude. On anndi ko anndirton Guinéenɓe ɓen no hawni. Himo darnude ɗi étage R plus 12. Jemma e ñalorma. Jemma e ñalorma, R plus 12 on hino golleede. Kippe, foppu no reeni. R plus 12 makko on hino golleede. Ñande woo ñande. Jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe, si ari ɗon no golleede. Mais ka Cellou Dalein liɓanaa ɗon, suudu ndun liɓaa, hay fus waɗaaka. Baadi tool. Ka o yi'ay média gooto no yaltina. Hay gooto. Foppu no reeni ɗun ɗon. Hino hawni. Hino hulɓini. C'est très grave. Ɓe yaha ɓe liɓa suudu bappa ma. Haa ɓe gayna. Ɓe darnataa lekkol, ɓe jonnataa goɗɗo. E wonaa fiita leydi ndin fof no waawi wi'eede ko État on jeyi. Kono ko ɗum ɓuri mettude ko bonnangol ɓen, hara fus ɓe wattaa ɗon. Ndaaree hannde naata kippe centre météo. Naata itti ka ambassade, ka RTG on fuɗɗi ɗon. Ndaara tawa ɗon haa centre météo. Hari ɗun no heewi, jamaa on yiiray. Wano ka Peera Bari ɗaa, wano ko Serifu, wano Aldo, ma, hari yimɓe aray ɗun, sukaaɓe ɓen fotta connaissance waɗee, jamaa on jooɗoo. Alpha Condé ari lanci ɗun fof. Hay fus waɗaaka ɗun. Nduu ɗoo kadi ari, ndu piiti, itti diksi, o puucini ɗoo fof tawa laaɓi. Wo mo fokkiti Bambeto, o piita ɗun e leydi. O yaara Mamou, o piita. O yaara Labe, o piita. O yaara Zérékoré haa Kankan, o piita ɗun fof e leydi. I, nduu ɗoo kadi ko ɗun ari. Nawni ya? No woni grave. No woni grave. Tellement grave. Mais ko ɗum woni sincérité on hannde? Règlement de compte ji ɗin no fuɗɗi e sarde moƴƴa. Mamadi Doumbouya janngo weetay. Janngo non weetay. Janngo weetay tawo e nder yontere nden. Kanko Mamadi Doumbouya ɓe waɗi réunion d'urgence. Wo accutugol prisonnier ɓe politique. Accu amen non alaa. Prisonnier ɓe politique buy, miɗo tanɗini moƴƴa moƴƴa. Ousmane Gnelloy taweteeɓe graciéteeɓe ɗon. Ousmane Gnelloy e tawata kadi sukaaɓe buy no nder ton. Hino hawni haa ka mi yi'i toɓɓere goo ka tawata officier jo Guinée on, officier jo hooreejo, officier jo tawɗo Tan Lansana Conté, himo mari puissant. Hombo woni on? E AOB. Ɓawto ka mi ndaari, mi tawi armée Guinée on no yurmi. Honɗum woni ɗum? Buy addani lan ɗo vidéo. Wo fii Allah hoti annabiijo. O aray ɓe torani ko colonel AOB ka ko général AOB. Fii sabilillahi. Lande AOB ko waɗi o ƴetta laamu ngun tan Dadis Camara. Landitee mo. Ay, min e ɓen si min yewti, mi laaɓanay ɓe poy. Jama, kala ko heɓu ma, anndu no jokku ma. Min haali. AOB, himo tawa e 12 salopards de la République de Guinée. Dans l'armée guinéenne. Himo tawa. So e piiji buy mi meelotaako, hay mi partageata, na fii mi yiyata. Tan Lansana Conté ko maayi. AOB no marno puissant ƴettugol laamu ngun. O organisa élection, o jonna pullo ɗimmo makko, o heɓatano ko heɓi kon. Musiɓɓe, quand tu te méfies trop, tu risques de tomber de là-dessus. Wande ɓe accitii ma e fus ɓe jonnaali mo. Parce que ay ka pullo, a waɗaano rôle mo duwano ɗon on waɗugol. Le moment. Vous savez, quand tu te méfies trop, tu auras le problème. Hakkunde an e Allah, kala officier jo pullo wonɗo e nder armée on, sa jooɗike haa musiɗɗo ma on lettaama, pourquoi les militaires peuls n'osent pas agir? Pourquoi les militaires peuls, quand on tue votre ethnie, vous pouvez pas faire un coup d'État? Voilà. Fewndo Général Baylo maayayno, fow yi'uno. Fewndo Nuhu Caam maayayno, fow yi'uno. Alpha Condé ko ɗon ignori hay fuuri e makko on. AOB, hiɗa yurmi, bien entendu. Kono ta yejjutu tan jour nde Lansana Conté maayi, t'étais le officier le plus fort ce jour pour prendre le pouvoir. Innuɗa an, je suis militaire, je prends pas le pouvoir. Dadis Camara, un petit capitaine a pris le pouvoir devant toi. Ko nden ñande weeti ɓe soofini o wi'eteeɗo Aydor Ba. Ɓe beebini mo haa ɓe wari mo, ɓe naɓi mo Maroc. L'histoire me touche quand je pense à ça. Ça me fait mal. Ça me fait mal de voir certains peuvent dire que militaire. Ça me touche. Quand je serai dans les rangs, plusieurs militaires seront tués. Les militaires peuls qui ont des grades médiocres, que je vois aujourd'hui, qui parlent de la politique, qui fait des campagnes, nini nana. Vous êtes que des maudits. Andi, on sakkitoray. Kala kon ko waɗɗon on hettay. On saa'i, si tawno Aydor Ba, o wi'eteeɗo AOB, ko commandant AOB, sa suusuno nde ñande ayugol, ƴetta laamu ngun, prendre un risque. Alpha Condé naɓataano ma ka kaso. Mais a tooñaama, ay mo ndaari jugement ma on, yi'ay ko metti kon. Kono quand tu peux rien maintenant, ay fus, ils sont finis avec toi. Et maintenant, tu veux que ce peuple pauvre te soutienne? Qu'est-ce qu'on peut faire? Personne ne peut faire rien du tout. Rien absolument, ko birdi birdi. Regardez aujourd'hui un colonel Mamadou Alpha Barry qui se trouve en prison parce qu'il est peul. Parce qu'il a compris les magouilles de la gendarmerie. Il a décidé d'agir d'une façon très rapide. O arti au sein de la population, ils ont fait un topo de lui faire une fausse mission impossible pour le mettre en prison. Colonel Mamadou Alpha Barry. Aujourd'hui, même s'il appelle à sa liberté, on ne va pas le libérer. Colonel Mamadou Alpha Barry était la porte-parole de la gendarmerie. On a cassé sa tête, on a remplacé Bala Samoura. Bien entendu, parce qu'il est Peul. C'est un Peul qui a joué les pignons. On l'a mis en prison. Parce que je vais vous dire, un Peul qui ne réunit pas le Peul autour de lui, on andi kono woni miri. On andi onon ɓe militaire ɓe de haut gradé de l'armée guinéenne, onon fulɓe ɓen ko naafigiiɓe. Ndaare wano Serif Diallo, Alhamdallahi, c'est fini pour lui. On parle plus de lui, woɓɓe ni na yo maayi. On andi kono suusoton. Vous devez avoir cette stratégie. Sa heɓi poste, il faut appeler le Peul derrière toi. Hay si tawi ko kankan o woni. Mais comme on daroto haa ɓe fulɓe suusuɓe reedu, suusata ñoƴƴugol. Ko ɗum ɓe huwata on. Ɓe ndaara ɓe tawa parce que ɓe asirata fayɓe. Tawooɓe ɓen ɗon si ɓe wowli, ko ko ɓe wi'i kon ɓe watta. Hiɓe wakkili yawgol ƴetta un Konaté, un Condé, un Doumbouya derrière eux. Ɓe acca sukaaɓe fulɓe ɓen à terre. Ɓe désorienta ɓen, ɓe naɓa ɓe woɓɓe ka frontière ji. Hara ɓen susta haalde. Nde ɓe waɗa coup d'état, nde ɓe wolana on. So on ndaari hannde entourage Doumbouya on, a konta e fulɓe wonɓe nder ton ɓen. C'est des Koniaka, c'est des Doumbouya, c'est des Condé, c'est des Bilavogui. Ko ɗum yiyata. Et puis, mo anndi ko ɗum wonto, il a appelé ses parents pour revenir derrière lui, pour se défendre. Fulɓe wonɓe ton ɓen fof, ka dernier rang ɓe woni. Ka dernier rang. Si wi'aama pan ko ɓen fulɓe attete wareede. Directement, à l'immédiat. Ndaare o wi'eteeɗo Serepan, l'aide-de-camp de Doumbouya actuellement. C'est pas un Peul. Hay cinq rang e gardiiɓe Doumbouya ɓen, Pullo Fuuta tawaaka e rang on. Ça ne fait pas partir. Parce que le Peul, vous n'aimez pas d'être réunis. Hey, on s'en fout des grades. Les grades ne donnent pas l'argent. Les grades ne commandent pas. A wona tun ɓe na anndi ko kamɓe atti en ka armée ga. Un petit caporal chef peut devenir général. Mais, comme qu'on perd, on yi'ay ko feƴƴata kon. Ay, mi yi'i ɗum ɗo, yimɓe ɓen addanii lan. Je n'ai pas checké de haïr. Parce que kanko, AOB, ces jours-ci, so ƴettuno responsabilité makko on, o ndaari communauté makko on, il pouvait prendre le pouvoir, faire 18 mois, organiser les élections, passer un pouvoir. Ah, nani ko chef d'état-major de l'armée. Il y aura pas cela. Mais aujourd'hui, ɓe waɗi mo ka prison ton depuis des années. Ɓe yaltini mo ka kaso. O hannde kadi ko yo wonu manjanjo quoi, torotooɗo. Un officier de l'armée qui a servi la Guinée depuis des années. Ça fait pitié. Sa ndaari tawa no yurmi. Sa ndaari tawa no yurmi. Tawa no yurmi trop. Donc, ça fait pitié. Ça fait pitié. Aha. E imaamu ɓe no torana go Allah Dumbuya. Ndaare ɗo nani, regardez. He imaamu naafigi ɓen. Jaɓa. He yaaju. La ilaha. He. Hey jama. Hey imaamujo no joɗɗina ni, yo torano Mamadi Dumbuya, hey. Hey haaju. Regardez. Hey. Hey. Hey haaju. Jooni ko forcé. Allah jaɓata ɗum. Habbe mi holla on, habbe mi waɗa ka volume. O yi'i Mamadi Dumbuya jooni, o yahay ka juulirɗe, o forsa yimɓe ɓe yo du'ano mo. Vous voyez cela? Vous voyez? A musiɓɓe ɓe militaire ɓe fulɓe wonɓe nder ton. Hino hawni, ha? Hino hawni vrai, vrai. Très grave. Kono ɓe sakkitora innugol ko yimɓe ɓen torano ɓe. Bon, toute une personne qui peut l'aider, peut aider. Mais c'est trop tard. So ndaari hannde kadi ko ni ɓe faala jogitorgol Tumba Jagite. Jusqu'à ils vont finir avec lui. Ñande goo nana ɓe gracier mo. Hara c'est fini. C'est terminé. Les militaires peul, ɗon duwa ƴettugol sukaaɓe so on heɓi haut grade. Waɗon ɓe ka piyeeje mon. So waɗaali ɗum, ko ni ɓe lannirta on fof, tawa no yurmi ko en fait. Si mi ndaari on, billahi mi tawa ɗon yurmi trop même, trop même, trop même. Ndaare ɗo nan. ses missions qu'il s'est assignées et tous les engagements qu'il a pris pour sortir le peuple de Guinée de l'ornière. Newnane waɗde fodoore ko fodoraa ɗum, timminaa ɗum, ya Allahu, ya Hayyu, ya Qayyum. Qu'Allah rétribue notre président avec la meilleure rétribution, qu'il le bénisse et le protège, pour qu'il protège les Guinéens de tous bords et fasse ce qu'il attend de lui. جنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على Ɗum ɗoo fof no feƴƴude e saare meɗen nden. Woy ɓe torano mo Allah. Ay, min ne o y a des imams las. C'est comme ça, ko yiyatagol Lagine, ko Lagine tun waawi wonugol. Ko ɗum tortoɗen Allah chaque vendredi. Ya Rab, kala toraniiɗo Allah Mamadi Doumbouya yo luttoy laamu, yo Allah fallu mo. Parce que kanko mo yaade o finansa mbuuɗi, fii yo ɓe duwano mo. Enen kadi ko en rappelu, kala jooɗiiɗo kellani Mamadi Doumbouya yo Allah defe nambara. Faut pas éviter cela. O moƴƴa. Mais en Guinée, ils vont tout faire pour nous faire des magouilles. Ça fait pitié aujourd'hui, chers Guinéens, chers compatriotes. Donc, dans ce sens, on va vous donner la précision qui passe demain, avant que ça soit trop tard. Inchallahu, toroɗen Allah hannde e nder jemma on, e Mamadi Doumbouya omo yiyo ton ko neɗɗo manipulateur dangereux. Lertu mo waɗɗen on non ɗo e hoore maɓɓe, CNRD fewndo hannde ɓe waɗay réunion. Tawoowo ko réunion, ko proposition honɗum ɓe préparoto fii jaapitagol ko wiyetee kon CEDEAO. Ko mi torotooɗo non kala influenceur jo, kala blogueur jo, kala wowloowo nanu, so nanii CEDEAO on e immike waɗanii Lagine embargo, foppu meɗen, kala ka wonirɗen, ko yen sutenu. Si ɗum gasii, Mamadi Doumbouya, o waɗoyay ko wiyetee kon fewndo ɗoo nii, ɓe yaltinde mbuuɗi ka nder palais, sukaaɓe buy hendike on hutoyto ɗoo kadi bus, e ɓe organisay meeting, ko honto ɓe faalaa waɗde ɗum, ko esplanade ka Palais du Peuple walla ka stade. Donc, no gasa ko stade de Nongo, no gasa kadi e ko stade de 28 septembre, si je me trompe pas. E nder ɗum ɗon non, ko honɗum e manipulation ɓe rewnoyta jamaa on fii waɗugol ɗum ɗon? Là, mais écoutez attentivement. On anndi fewndo ɗoo, ɓe renisi artiste ɓe buy. Jentee lan ɗoo non moƴƴa, parce que là, c'est la dernier message que je vais passer avant que ça soit trop tard. E oo réunion mo ɓe waɗi ɗoo fewndo ɗoo, hiɗon anndi, on yii ɗoo Grand P. On yii ton e oo wi'eteeɗo artiste ɓe buy quand même, je peux pas citer. E ɓe mi wata citer ɗoo innde mum haa mi waɗa ɓe promotion. Dans ce sens, ko honno ɓe rewroytano fii manipulugol ɗon? Ɓe waɗoyay ko wi'etee kon concert gratuit. Ka gooto yewde, ɓe inna jooni artiste ɓen fof no organise des concerts gratuits pour la paix. Mamadi Doumbouya en profitera pour venir là-bas pour faire passer son message. Soi-disant, jentee moƴƴa plan maɓɓe on. Soi-disant que kamɓe ɗon artiste ɓen faala yaltingol single waɗa concert nodda la paix. Mamadi Doumbouya aura en profité pour dire voilà, regardez les Guinéens avec moi pour répondre à la CEDEAO. Donc, ko yo on anndu ɗum ɗo Mamadi Doumbouya ko mo faala waɗde meeting. Hara meeting on non, yimɓe ɗuuɗoyay, ka tawata ko ɗin image ɗon ɓe yaltinta, fii yo ɓe heɓu certain soutien. Ɗon anndi Mali putschistes ɓe wanno, ɓe yalti ka hoore talol, ɓe inni wo kamɓe ɓe wonana, Malien ɓe ɓen no suteni ɓe, ay CEDEAO waɗanii ɓe embargo. Jooni non si Mamadi Doumbouya aroyi rewgol ɗon, haray ko yo jamaa wonu très sincère. Anndi ton si on aroyii ɗon, à partir de ces jours-ci, kala ka woni motivation, mo on ko huunde wootere, ko départ Mamadi Doumbouya au pouvoir. Ɓawto ka rewɓe ɓen hollunoo ñande fedde femme on, Lagine no satti, Lagine no tampi, Lagine marché on no seeri. Kanko Mamadi Doumbouya o wiino on, wo o recensay 500 femmes e hoore fenaande. 500 femmes on premier ministre on haaluno, ministre ɓe bus haaluno fii mum. Honto ɓen 500 femmes ɓe? Est-ce que ɓe henduno pippiiru? Est-ce que ɓe recensano? Ko ɗon haala kan maayi. So Mamadi Doumbouya jooni, il en profite chaque vendredi à la mosquée, parce que ko ton tun o yaata, hara jamaa on waawata hollugol façon goo, agir d'une façon. Maintenant, à partir de 5 heures, hay Mamadi Doumbouya juuli e juulirde, jamaa on nodda e ɗo ya Mamadi Doumbouya zéro. Donc, dans ce sens, c'est une communication très sincère. Haray Mamadi Doumbouya aray waɗugol ɗum ɗon ka saare meɗen Conakry, mo faala organiser événement, o en profita ɗon artiste bus, Parce que kanko so noddi jamaa si aroyi, ɓe waɗoyay piiji ɗi welataa mo, tawata ɗum ɗo yaltoyake mediyaaji. Mais si saa'i on ari, si ɓe fixi date on, mi aroyay hollugol on ko stratégie hombo waaweten feƴƴingol. Ko ɓen te kon no bouche à oreille, ɗum marsata la Guinée. Marsata, parce que hannde sensibilisation fus alaa ka leydi men existuɗo. Alaa sensibilisation existuɗo. Haray janngo, ko toriɗen Alla, ko yo newnan en, CEDEAO on fawa ɓe embargo tiiɗuɗo. Hara non en hoore on embargo ɗo, mi wolanan ko nambara hombo won nder ton. Batooje fokkutuɗe ɗen la Guinée, ɗen ɗon aray. Kono si ɗen ɗon kosti, si ɗe hooti gootal arata. Ko wiyetee kon voie aérienne, wano Air France. Ay ɗon anndi fewndo ɗo ni, kanko Macron, lamɓe ɓen ɗo fof ko bloc libéral, hino souteni mo. E mo wontidi kadi, mi haalana ɗum ɗo sincèrement, il a le soutien de président Cellou Dalein sincèrement. Ɗum ɗon kadi, lamɓe buy no Afrique ɗo no wonani mo. Mi anndintinna on kadi ko wiyetee kon Air France aray, arata la Guinée. Émirats Arabes Unis, ngal ɗon kadi arata. Haray kadi Air Sénégal, ngal ɗon kadi arata e nder la Guinée. Ɗon anndi ko ɗen volje ɗon tati fewndo ɗo woni arde la Guinée, Air Éthiopie. Donc ɗen ɗon aroyta e Trace Airline, ɗen ɗon hannde kadi aray aroyta la Guinée. Donc ɗum ɗon non no waawi waɗoygol peut-être 1 mois, 2 mois, 3 mois. Si non gasi, haray kadi mi anndintinna on toɓɓere ɓurnde nden foorude, haray ko ko wiyetee ko voie terrestre, c'est-à-dire les pays limitrophes de la Guinée, ɓen ɗon kadi fow fermay ko wiyetee kon voie terrestre on. Hara oto naatata, yaltata, haa ɓeya ko nouvel ordre. Si ɗum ɗon gasoyi, ɗum ɗon kadi ko hikkitata ɗon, e ko wiyetee kon transfert banque nationale, c'est-à-dire hara ɗa mari banque, wara ko Bisigi walla First Bank wonɗa, hara a waawataa ƴettude compte ma on transfert a mbuuɗi e leydi goo. Si ɗum ɗon kadi gasii, haray ko hikkitata ɗon fii gouvernement de la transition on, haray hannde kadi kala ko wiyetee ɓe waawataa yaade ɓe yiida e leydi goo, ɓe waawataa golludude e leydi goo. Si non kadi gasii, importance ko woni kon fii sanction mi woni on haalande. Si non kadi gasii, haray kanko Mamadi Doumbouya ko wiyetee kon aray ɓe golla, walla aray ɓe ñawla ɓe mbuuɗi, walla waɗay ɓe projet ji la Guinée au niveau international ɓen ɗon kalay. Haray kay non lan anndi, si CEDEAO on waɗi sanction maɓɓe on, Union européenne e Nations Unies, ɓen ɗon kadi waɗay réaction maɓɓe on dans la semaine, ɓen ɗon kadi on yi'ay proposition ji maɓɓe ɗin ko ɓe yewtata kon fii muuɗum. Haray jamaa ko yo anndu ɗo satteende muusunde no arande la Guinée. Haray non, na yon toro Alla, Alla yo hoyi de. Kala toriiɗo ɗum ɗon, haray ko kañum anndi kon woni toraade. Ko yo Alla sattu haa Mamadi Doumbouya immo. Haray ko ɗum ɗon. Donc, haray non, ils sont cassés la maison de mon papa aujourd'hui vers Mamou. Il avait construit pour les gens. Et oui. Qui on a prouvé, il vient de me dire. Ok, il vient de me dire. Ok, ndeysaan. O ɓe liɓi cuuɗi goo hannde Mamou, hino yurmi, hein. Donc, voilà, ils vont faire ça. Anndi si laamu alaa objectif, ko non, frérot. Ɓe aray ɓe liɓa, ɓe bonna. Ko ɗum ɗon, haray kala mo liɓanaaka Alla ta ɓe liɓu, haa sanction ji ɗin tiiɗa. Haray non Mamadi Doumbouya o préveni on de, o waɗanay on sale boulot njano e nder saare Conakry nden. Ɗum ɗon kadi haray ta gooto sikkito ko pellet. Haray sale boulot on no fokkiti muraadu moƴƴuru. Donc kala wonɗo landarde o say ɗo, sa yiɗi e vidéo ji meɗen ɗin ko ya sendutu. Mi accitan o say ɗo fii yo waawu heɗitagol vidéo ji ɗi. Wita en juutinde, ay ɗon anndi ko suumayee ni. Haray en e sayji arayɗi ɗin, paykun saare ngal, payngal labangal, nantungal innde. Je vous souhaite une excellente soirée. Je vous embrasse.